Maritirada rin guys oh. Wa man way sapi ang Pasko na to ani ron. Kanin lang itong birahan ani, may na lang ni. Abot siguro kung nagtaman ni alas 12 guys. Inayan ra gud. Tanduay na lay kulang ani, udaog na ni. Tirada na ni. Okay na ni guys. Ato na ning takloban kay luto na ni. Pwede na guys oh. Namit na guys oh. Namit na gid na guys. Tinlay kuha nga na guys. Birada na. Wa may line guys. Maura man na guys. Pero daog na yap na guys. Lami na kayo guys oh. Piti takloban na to guys. Tawtawran na ito guys. Luto na yung tawtawad. Huwag maura to guys.